Kua tae atu ngā amuamu a te hunga pupuhi rakiraki o Te Whanganui-ā-Tara ki ngā ringaringa o te Pirimia o John Key. Heoi, hei tā te iwi mana whenua, kei a rātou kē te kupu whakamutunga. Kāore ēnei o ngā uri o te roto o Kohangapiripiri i te whakaae me whakatārewa te mahi pupuhi ngā manu o runga i te roto nei. Haruru ana te whenua ki a au. I au e rongo atu i ngā kore whakaputa inanahi rā, ā, mai i ngā tangata pupuhi mai i ngā rakiraki, ngā manu katoa. Ehara i te mea ka aukotingia te kuaa ki te unga manene no'ono'o nei i roto i a tāua, roto o Taranaki whānui ki te upoko o te ika nei. I whakahokia mai e te Karauna te mana whakahaere o tēnei roto me ētahi atu ki tēnei takiwā i raro i te tono raupatu a Te Atiawa ki Pōneke i tērā tau. Kua nuku atu i te 80 tau hei tā ngā hunga haramai nei ki te pupuhi rakiraki ki konei ki runga o te roto o Kohangapiripiri. E haramai ana rātou ki te mahi tā rātou mahi. Engari ināianei kua katia te kēti ki a rātou. Ko te kī a te iwi mana whenua o konei, ehara tēnei i te aukati wā rātou mahi, engari ko tā rātou kē he tiaki i ngā āhuatanga me ngā taonga o te waonui a Tāne me Papatuanuku. Waimarie ange au ki te ki te kōrero i runga te kaupapa nei, nā te mea kua kua oki mai anō ngā roto nei i raro i te ture ā, arā te kerēme mō te upoko o te ika, hoki mai anō ngā taonga mai Nehenehenui, mai te Aoko atu, mai Taueke ki a mātou ki te tiaki, ki te manaaki mai. I tēnei wā kua katia te kēti ki ngā roto a te iwi o Te Atiawa ki Pōneke. Kāre anō kia puta te whakatau a te Pirimia. Joe Glenn, Te Karere.